Abang mengkowalam tu rancak. Saboknya suami isteri saya sakatu. Allah menceliak puyuh, burung puyuh. Nang kambo tanyuan, gadang badan no atau ketek? Panjang ikuan no atau singkik? 3 jari no atau empek? Ragunya. 3 no. Tu mangko puyuh tu kalau no kabatalu no ndak barani membuat sarang di batang kayu do. Kalau inggok di batang kayu tu mencakam, kabang menumpu. Baja no ka mencakam, jari no 3 no 3 se kemuko tu. Ana mencakam tu ada di lekang cik tu. Celik lah buruang balam kai. Atung konyo dalam samak se membuat sarang. Kini bertanya lomba jelai. Ba mangko badan puyuh tu ketek jari no 3 ikuan no singkik. Ndak bisa tabang tinggi-tinggi membuat sarang dalam samak asabok no ke. Ndak tahu je dah. Lah salamu ku duit ndak ada nantau. Tapi sekali gua ibu tarang lah di rumah tadi. Puyuh tu bu, kau mau bisa menangis awak. Kau manusia meniru mereka tu menangis awak. Puyuh aku bini no tak tahu juntuang no bu. Bab itu Ustaz, lah sudah no batalu biar 3, biar 7 no pai saja. Tak tentu di no talu aku kedingin. Talu aku harus diarami supaya jadi anak, tak tentu di no pai saja. Alam angkosunya no puyuh jantan ko di pematang sawah. Kamala bini dan nari paujan talu ka diarami no pai. Kalau no bertanggung jawab, talu itu hasil kerjasama mereka berdua, maka dia erami telur itu. Puyuh jantan ko na maram. Sambil maram tu nyo imbau je bini nyo. Ibu mendangapa puyuh membau bini ko. Siang malam tu dan bini ko ndak pulang sampai talu mana teh. Lapan dia anak ko tagak bertanya, "Pa, awak cari buruang balam ado mama apa? Awak mama awak pa?" Anda ibu nak ngaratok anak puyuh tu. Ndak bersuruh je biar no. Sabar selana amang hilang, nak tentu rimbo mati, nak tentu kubur kama kapa cari nak. Sabar saya nak apa kalai. Itulah kalau padusi ndak beres. Model itu. Jangan ditiru ndak? Mati pajak tu kawan. Akan main 2 puyuh tu Ustaz. Tu itulah. Mencari laki lo je le yo gata nak ada pihak gata. Lah do lakinya laki lihat. Lama talu lo jo laki baru tu nya tabang lah lema. Laki dah baru kalau marah minta lu. Beko balaki lo je le lah banyak lo talu tu nya pai le. Jadi haji ko ado baladang-ladang. Mensiang-siang para basuo dia haji puyuh betino tu dah biasa lah. Nya gilo balaki panjang dah. Itu sebabnya. Jadi jangan ditiru berumah tanggo serupa puyuh. Tani ayo anak awak. Kalau untuk apa-apa ko, untuk ambo, untuk beliau, untuk saudara ambo ko, jangan ditiru apa ayam. Ya. Ada laki-laki ko na bentuk apa ayam menggereseh panjang lah. Nampak ayam betino tu ndak nampak ayam betino, dasar nampak cir. Cir. Atu dapat jaguangnya imbonnya. Kakak. Ini muka suiknya ada. Nyumpannya jaguang. Tapi ayam jantan ko yo gagah bu. Bulu rambainya yang dirusuk tu panjang. Susu runciang.
Ranggah tinggi merah tu, kukuak balengge. Atau padayo yang betinonya. Abagihan sebadan tak melapor ke Pak Kuah dah. Mencalik calon laki ko gagah. Lihat. Ada acok bertamu jaya menjantan ko tu keluar tak luar lah. Lai sayangnya kawak, lai melaki awak maram. Sabalun ayam betino maram tu bulunya berkilik. Amo alunado, badan barisi, bahenol kicik orang wak. Tapi kalau lah mulai baram, badan kurui, amo banyak, bulu tangga, baun bertukar. Tak ketujuh dia menjantan. No tak datang-datang. Ada ayam jantan nampak ribu mantan jaguang ke bini no sedang maram dalam sangka. Tak ada. Nyolak pulang-pulang. Amu jua ayam batino ko lay sabar. Iya ramino talu ko sador. Ibalik-balik no jo muncul no. Supaya talu ko jan dingin sabalah. Itan no buang ayen no. Tu mengko ayam maram tu turun sekali-sekali sekarang tinju ko buang ayen. Itan no supaya talu jan dingin. Lama nate dari talue tiba di luar. Kalau nampak alang kamanangko ayah dia tahu no anak cur menyuruh anak kau lantamak. Tu yang betino sele tu. Nanjantan sakon dak ada laki-laki. Sampailah tumbuh bulu. Ya kan? Aba soboklah suaminya kau di belakang simpang tembok. Ya. Dah. Dalam mona udah ndak pulang dah. Anak udah lama natih katanya 20 anak udah gagah-gagah serupa udah sadonya. Ambo ndak pendandam dah. Pulanglah udah balik. Kita carian anak ko berdua salapik sekatiduran awak balik sabanta sekalang ulu. Samo kita kakehan anak ko berdua yo dah. Karanca usul bininya tu dak dogenyo mengadu ke pengadilan no. Hanya baik sepantun rabak posisi dia yang menyantan kau. Janta lado juo, lado digoreng di kuali, janta manjo juo, den lah babini cik lai. Kurang aja ayam jantan kau. Dia aja ayam jantan di baso, ayam jantan di Bukit Tinggi sama seperangai. Asa bini nyola maram, hilang. Ya kan? Itulah kaum muslimin tarati ayam. Nah, lapa buah tu. Dua kan? Nah. Kini bertanya mbok ibu-ibu sekali lain. Kan? Tiuk rumah makan kini kalah banyak gulai tiak lado jauh. Asalnya di mana dulu tu? Di Kota Gadang, ya tu. Gulai tiak Kota Gadang namanya dulu ya. Kini sampai ke Padang lah pandai orang buat. Sama je kerupuk sanjai. Orang Cina lah buat kerupuk sanjai. Sepanjang jalan ke Jakarta, di Mazda orang buat kerupuk sanjai. Dulu you kerupuk sanjai, orang sanjai yang membuat. Kini tak lah. Ya kan? Pertanyaan ambo ke ibu, tak lo barek. Ba mangkoi tiak ko digulai jauh. Asabok no. Tidak je tahu dah. Pada payah na ibu berfikir dia den semenarangan. Itiak kau kan banyak bini. Di mana tahu Ustaz? Ambo ko bala itiak masuk ketek. Jadi kalau ada itiak batino gak 5 balaiku, tu nan jantan paling banyak 2. Paling banyak 2. Kalau didengar bunyinya, suaranya, manang kareh suara itiak jantan itiak tino. Kareh nama tino kan? Nan jantan kau rasa nak ke mana lok dah itu saya bunyi. Tapi tagih 2 balih bininya. Itiak batino kau eboh kandang ni, lebih-lebih kalau watalu eboh sampai wah itu kejunya tu beko la sudah bini ko batalu batanyo itiak jantan. La sudah batalu dia. Alah bang.
Aramilah talua lah boleh jadi anak. Rupa itik batino ko bu, pahlawan kalaki sadonya. Jangan ditiru tu ndak. Malawan saya kalaki sadonya. Katanya. Siapa dia tu ikut ada majan talua. Ada nyong suruh maram, waang lah maram je. Ganti-ganti ya aja. Cuy tu itik batino ko sadonya. Itik jantan ko tu ndak muah lo maram lo. Talua banyak nyo do ikutnya. Antadi ma dape akanya nyo sarayong ka induk ayam maram talua ko. Induk ayam ko kok barako lah dape fee ndak lo tahu mo do. Aba terima lo maram talu itik. Ya. Lain mana teh 3 pakan? Ndak 5 pakan mangko mana teh talu itik ko taba. Lah keluar dari talua lamo induk ayam ko tamanuang. Bang ko tamanuang nak. Anak belain awak. Atibo kawan no dari Muaro Paneh Solo. Wah tamanuang kak je. Dah cotok runciang dia picak. Orang Muaro Paneh kan dia itu injil. Dicubo majana ko mangakeh tapi neo baranang masuk air. Lah tipih puku mabalik dia teh pematang. Lah modong cotok mencari makan. Nana indak sekampuang Jawa. Anak kaya awak kadari. Itu ayam baranak itu. Jadi salah kaprah ayam komara mitalu itu. Lamo-lamo anak itik tu gadang dari kecil ga gadang. Nan induk itik jo biaya itik cako jo paknya gaik. Karena anak ko ndak dipelihara sejak dari talu ndak berketahuan no jo awak. Kadang-kadang awak lah gaik tu karemetik bagai asam murek. Kan perlu dibimbing tu. Anak ndak amuah membimbing ndak tentu di orang gaik no tu ndak melihara no dulu. Supaya jangan mati percuma saya atu mengkuti gula hijau tu. Tu sabak no. Nah. Kena tu mati sana lah Adi dabi orang capek. Ada gula hijau. Aku ingin lawak laki-laki ko di gula hijau anak siu-siu anak. Nang kaditiru berumah tanggo ko ba buruang balam. Malam ibu lagi perhatian. Paruh hanya kau merah mah. Tidak pakai lipstick itu dah. Rancak paruh itu. Balawa itu. Untuk ukuran balam rancak. Kemudian bulu kuduknya rintik. Panjang. Ya kan? Bulu ikuannya sampai ke belakang. Kalau nyoba jalan rancak goyang. Kan ada jalan kadang-kadang tu tak tabang. Apa mengko balam tu rancak. Saboknya suami istri sayo sakato. Kebetulan talu no dua no. Kalau maram balam jantan tu malam betino tu siko, dan jantan enggak siko bu. Nyonien bininya tu maram. Sabok bekonya tersasak buang air gitu. Atau ingin mandi lah ngek badan atau mencari makan. Dek suaminya di belakangnya tak perlu bersorak-sorak. Dan tersasak pipis. Dah bisik sebenarnya. Alah, apa ilah cik suaminya? Hanya gantian. Nombor tino tadi pai pipis, mengirai bulu, makan. Lalapelo rangkik-rangkik no ko, ano lenggok siko. Suami ko maram 10 hari. Iya kan? Abi ko hari nang kasawala suaminya kalau ada masalah dia udah kata cik. Hanya nanti lah dari ini balik. Sehari sudah tu taluang nateh. Rahman nateh taluang baganti-ganti no maja makan. Tak langsung padi lagi ano do balatuang. Nam putih-putih doa. Kalau langau tu enggoknya dibangkai. Manateh jadi balatuang. Itu nan diambil dek balam tu kalau nak lah. Suuk no anak no. Lagak gadangnya biko baru nang kareh padi. Semua jawab.
Ibu ada bagi kelio jari anak bayi? Nggak ada. Yang suansu dulu. Iya kan? Abai ko baganti-ganti nyomaja tabang. Kalau nampak di ibu balam di kampung-kampung kan banyak tu. Nyoba lurui sekate tu. Coroket katanya. Atunya tajun lo kawah. Tu nyomaja anaknya tabang. Atu mengko anak balam tu rancak. Kenapa? Karena papa dan mamanya tidak pernah bertingkah, tidak pernah berkhianat ke rumah tangga mereka. Mereka selalu membina dengan baik. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.